Esta es la nueva aspiradora vertical con base de autovaciado de Cecotec. Se trata de la Conga Rockstar 10000 Nebula Station. Rápidamente hacemos un unboxing de todo lo que trae. Manual de instrucciones, el cepillo visto, la empuñadura con el depósito de residuos, la base de estación de carga y autovaciado, la batería, el tubo telescópico, la estación de carga y autovaciado, las dos boquillas como accesorios, el filtro de repuesto, bolsas de residuos de repuesto y una guía de montaje de la aspiradora, base de autovaciado y limpieza del filtro.